Pe ngom pa Acholi, ento kun Acholi dong tye kany wa con malac ata, ci dong gin gitye ka yelo gimito wan aa ma dong peko eni tye ka makowa man ot eni giwango bene weng, watye ka deno can kany. Pien awa me dok i kem, gamente en ocoko terowa i kem, dong gigonyo ni wadwog kany. Ento man dok giwaco ni kany game reserve. Game reserve dok ocakke i mwaka mene? I kare pa Obote onongo game reserve pe, i kare pa Amin game reserve peke. Wan weng ginywalogi i apar kany, ci dong giromo waco ni nining ni kany dok tye game reserve ma kun weng bene wadongo gini. Wan wabedo ki peko madit kare mukato angec, giwacci dano dong odok gang. Wan wadwogo wi burwa macon, kuc dong onongo odwogo, ci ma wadwogo tap, wan wadwogo mwaka 2006, o i mwaka 2010 wawinyo ni kany dong odoko gin ango, odoko gem, gem obino waneno gituc gidye lum kunu ka ginongi kulu ki man myero ikwany latong ki panga giboti tongo yo tongo yo mutoka doko rwot en obedo rwode ma gwelo mutoka ki man pud kiganga wai a wun tin dong pud kany nining en waci meno enoni gin gitye gimiti meno gimi wa dongo lobo dongo lobo ni wa dongo lobo bino atura ki man pingo wa idongo lobo jo ni ocito gici gik kwede kenyo. Gang ma ginongo gicako ma giwango odi, wango odi, botwa kenyo giwango odi weng gityeko. I ngec ma mega, UWA obedo dul ogwok kuc, obedo dul mony, obedo dul pa gamente ma gitiyo ki muduku ento ticgi me neno ni kigwoko lee i kabedo ma nongo naka yang gamente onyuto wange me gwoko lee en aye ma tic pa joni egi-ni obedo en me eno ki dong UPDF Uganda People Defence Force obedo dul mony ma gigwoko lobo, dano ki jamigi me iye weng. Meno ticgi, ticgi me gwoko dano, wang lobo ki jamigi weng meno tic pa UPDF Uganda People Defence Force me neno ni kuc tye muromo i lobo-ni ento me Uganda-ni. Wa ki i kem i mwaka 2007 Dong wadwogo wa i paco pa mewa, gem ocako wot i kin paco ka wango odiwa, balo camwa, cokowa me dwokowa, onyowa ata i gang kal me pa bor ka ma yam wabedo iye i kem. Ci walokke wa kun wadwogo, kiyelowa kite eni-ni, wango odi, odi man ma kombeddi wuneno kiwango ki i paco pa mega eni weng lutim ni eni oa i jur ma megi. Ci ayelo ma kite eni Otemo rwatte iye tutwal ki lutela meo ki gamente, pe tye kit adwogine mo ento ayela tye ka gak dok ayela. Ma gicwinyo wiwa ni dyewor ca abic me dyewor ma dong wakato woko, gimoo ki ngwec guringo gucito. Pe dong atye ki kero mo ma myero an acul kwede wa kwan i lutino. Dit tutwal, arwenyo ciling milion angwen. Muwango i ot, arwenyo nyim kavera acel, arwenyo mucele nyim kavera adek, arwenyo mucele kavera acel, arwenyo muranga wa ki kodi mumyero onongo okony an, dyegi ma mega ma atye kwede i paco ma mega kany kigonyo ki ira wa ki dyewor. Gibino gicwinyo wiwa i ot ki dyewor ma nongo wabuto piny, wan wakato woko dong wanongo gidong guringo. Gi ayela ma giketo i komwa gibino kany ka tero giwoto ki muduku, gibino gigoyo wan dano bene giyako jami bene gicito kwede kun bedo wa culo lutino i gang kwan bene dong oloyo wa lutino gubedo abeda dong tye ka bedo gang kite yo ma myero wakwo kwede pe wa bongo i komwa bene dong peke jami weng owango dong wadong mere kwokere kumeno. Not far we had a, a gun shop 2 weeks ago. Tonight we had a gun shop. So people were terrorized. We sent the message to the government. We no no answer. No response. So we are complaining and we are asking the government to see our problem as people of Aba, as people of Uganda. We want peace. Ni kany pe ngom me omyero wan aa ci lok eni dong wacwalo pire bot lutela dong ducu rwom mapat lok eni ducu oo wa bot ladit lobo ento pe romo bino ka poko wa gi lok ada dong omiyo kany watye ka yele dong kero mo dong peke ki tung botwa wacungu me ada ata pe wangeyo ka kwene omyero wacunge. Wabedo kany mwaka malac, ci gem ocako cokowa kany, muko otwa, ocokowa tektek, oonyowa i pa bor ata i Cap County. Guwekowa kenyo, wa dyel wato, wa jami mapatpat muto, wa dano bene oto. Guneko dano wa kany, dano ma gilwongo nyinge Olanya, gin gua aye gucelo. Man pi ngomwa, wan wabibedo kany naka. Kadi bed gem biyelo komwa, wan pe wabidak ki kany, wabedo kany naka, pe wabia ki kany. Kadi gibicelowa ki muduku, gibityeko iye ngomwa kany, gukel gure wek oyikwa kany, wan pe wabikobo. An ape ki lok mukene mapol, an apwoyowu, lok ape.